Daginn, ég heiti Kristinn Már og ég teymistjóri Umhverfisstofnun og ætla að fjalla upplýsingamiðlun. Við settum okkur á stefnu árið 2009 að miðla alltaf meira heldur en minna og það er þessi setning sem við höfum haft að leiðarljósi öll síðastliðin ár þegar við stöndum frammi fyrir því hvort við höfum að miðla meiri eða minni upplýsingum og hvað upplýsingum við höfum að miðla, til dæmis þegar fjölmiðlar hafa samband, að þá er þessi setning alltaf svo sem við höfum í huga að miðla alltaf meira heldur en minna frá okkur. Það var sett nýtt svið fræðslu upplýsinga árið 2008 og ég sem svo tók til starfa þá er búin að fylgja eftir þessari 5 ára áætlun allt tímabilið, nýja upplýsingastefna 2009 og við ákvæðum strax árið 2009 að miðla meiri upplýsingum beint á vef og þar settu upplýsingar og eftirlit í forgang að því við töldum að það var upplýsingar sem væri mikilvægt að almenningur við aðgang að. Verkferlar voru settir birtingu upplýsinga að okkar frumkvæði strax á árum 2009 og 10 og þau komu síðan til framkvæmda með opnun nýs vefsvæðis árið 2011 sem er það vefsvæði sem þið sjáum í dag þegar þið farið inn á umhverfisstofnun.is. Við erum nú fremst í Evrópu eftir úttekt og athugun Impel í fyrra að þá eru aðeins norðmenn sem er að miðla jafn mikið upplýsingum úr sínu eftirliti og við. Við erum samt ekki hætt, við ætlum að gera meira og reyna að koma enn meiri upplýsingum úr eftirlitun okkur á framfæri og komast fram á normunum þótt að þeir eru talsvert mikið meira peningum heldur við og sínum olíu sjóði að þá ætlum við að gera okkur besta á næstu 5 árum. Við vorum einnig tilnefnd til nýsköpunarverðlauna í opinberri þjónustu á síðasta ári fyrir sama verkefni. Nýja vefsvæði okkar sem voru opnað 2011 með meiri upplýsingum áður og það er alltaf eitthvað nýtt. Núna nýlega voru að bæta við upplýsingum hvað get ég gert í loftslagsmálum. Að hluta til eru þar upplýsingar í bæklingnum fram á við sem eru með fyrir framan okkur. Og núna bara daginn voru að setja inn gigapannmyndir á Mývatni. Ég mæli með því farðin og svæðið fyrir Mývatn og skoði þær. Maður byrjar einhvers staðar upp á Hverfjall og súmar síðan inn langt inn á Mývatn og skoðar eitthvað fugl þar. Þannig að það er svona eitthvað sem við geti haft kannski gaman að. Heimsóknum hefur fjölgað mikið á heimasíðunni, 35% fleiri síðuflettingar á umhverfisstofnun.is milli ára 2011 og 12 á fyrsta starfsárinu. Við sama tækifæri þegar við opnuðum vefinn okkar 2011 þá opnuðum við sérstaka vef sem heitir grænn.is. Þar eru upplýsingar til neytenda umhverfismál en sérstaklega með áherslu á hættulega skaðlega efni í neysluvörum. Og gera fólki kleift að taka upplýstar ákvarðanum hvað það er að neyta og kaupin og þau efni sem við erum í kringum okkur. Þetta er eitt af næstu stóru umhverfismálunum sem eru kölluð kokteiláhrif. Það eru öll þessi efni sem eru í kringum okkur. Hvert og eitt hefur kannski ekki mjög skaðlega áhrif á okkur, en þegar við blanda saman að þá eru við komið eitraðan kokteil. Grænn.is kemur yfirleitt efstu og ofarlega í Google Leit. Umfjöllunum í fjölmiðlum hefur verið mikil málefni vefsins og mjög reglulega án þess að við hefum endilega frumkvæði, við hefurum sér sig sjálfur þar og þar hefur heimsóknum fjölgað 48% milli ára sem er bara mjög góður árangur. Takk fyrir.